Ja kolmandus sooni vielä. Seda pilli näeme viimas korda. Ja siin on publik. Kuhu ta trügib? Sellel mehel kurag, et tagurpidi sõidulaad on olemas. Eris tegi pätti. Tagurpidi, kurage tagurpidi sõidu eksam jääb sooritamata. Häbene. Nii. Noppu vajutada. Ei pea. Kohe, jah. Nii, rattavahetus siis. Siin on siis sellised. Ja taga on siis selliste slikkidega sõidetakse siis. Mis? Noh, siin peab olema 0,5 millimeetrit. Peotelg või? Ei tea. Mina ei tea midagi. Ei koti. Mul on all ja mindi koti. Aga näed, niimoodi saabus meile kodanik Andres. Ja nüüd tuleb sealt Eris, peida õllepurk ära, alkoreklaam on keelatud avalikus kohas Rootsi riigis. Eriti veel auto juhu. Jah. Kas tohib või? Mida? Õlub pakkuda. Rattaid vahetama. Tohib. Rattaid. Seda filmi teeme pärast siis, kui rattaid ka veel vahetama hakkama, Andres. Meil on väga hea siit kõrvalt teha seda. Rattavahetus, koolitus on. Ja koolitus tuleb kohe. Tagurpidi sõidu kurakät eksami kukkusid sa läbi. Ja sellepärast sa viid korra siirge. Ma sõitsin eile pimedas esimese pauguga kohe ilusti paika. Oe. Ma kiidan. Ja kui väsid, siis puhkan natukene. Ja jääd kiida veel edasi. Aga no tegelikult me oleme head poisid. Ikka. Et siis tore, et vastu võtsid. Nädala vahetus on väravalt. Tead, millist vaevalt väravate lahti tegemine võttis täna? Oi. Sa tead, kus Riihard tegi vaeva sellega? See oli jube. Nende kuradi plätadega pidid minema. Varbad märjad kõik. Külmetavad. Näita oma varbaid külmadid. Oi, varbad on sinised, need on amputeerimisele lähevad. Ja vaata, seal on kaks targutajat ka veel. Ja kaks targutajat. Mida? Ta ei tule, ajab sõrad vastu. Ei tule, ja taega. Nägemist siis. Aga vaat siis, niuke teema oli täna. Ja selles veel magab üks tropp. Jah, näita nime silti, vaat siis magab. Jarek
on siia kirjoitatud. Siia on kirjoitatud väike Jarek. Vot nii. Aga...